Salut! À l'occasion de Noël 2022, nou chaîne YouTube Roston, en collaboration avec Zépis Kouraja, prezant zot enn reset roti poule bien fasil an kreol morisien. Pou 5 a 6 personn, nou pou servi enn poule antie, anviron 4 liv, 6 dizef bwi ki opsionel, enn bwat zepis roti Kouraja 20 gram, enn kap yaourt ou 250 gram, enn tet lay, de gro kwiyer dimiel, enn gro kwiyer paprika, enn gro kwiyer sos soya, enn gro kwiyer sos zwit, dipwav an poud Kouraja, romarin, disel e delwil. Pou koumanse, melanz enn kap yaourt avek de gro kwiyer dimiel, trwa gro kwiyer zepis Kouraja roti ou 20 gram, enn gro kwiyer paprika, kat gro kwiyer delwil, enn gro kwiyer sos zwit, enn gro kwiyer sos soya, trwa ti kwiyer disel e dipwav an poud Kouraja. Answit, retir poule antie so lapo e lav li. Fann lamwatie de enn tet lay an de, fer bann peti trans e fons li dan poule antie inpe partou. Pas lamwatie zepis ki finn prepare lor poule antie. Si zot pe azout dizef bwi, fons li dan poule e answit atas so de lakwis ansam avek enn difil an koton. Plas poule antie dan enn marmit ki bien epe e azout enn kap delo. Azout de gro kwiyer zepis par lao. Koup leres lay finnman e azout li osi e romarin par lao. Les li kwi lor ti dife pou 25 minit. Answit, retourn li, azout de gro kwiyer zepis e les li kwi pou ankor 25 minit lor ti dife. Finalman, re-retourn li e les li sek. Sa pou pran anviron 10 minit ankor. Zot kapav osi servi enn four. Dan sa ka la, zot presof four a 200 degre e les li kwi a 200 degre pou anviron 1 er tan. Ou manze pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kouraja. Kouraja, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouraja, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouraja, le goût authentique de l'Inde. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e à la prochaine.